Aap, tamassi isiginnaartunnguit tikilluaritsi. Tassa inuit Schweiziminngaanniit juullimi inuulluaqqussutaat aallarteqaaq. Tassa tununni takusinnaavarsi tassa inuppassuit aatsaallu tassa isaalereerlutik. Tassa ullup ingerlalluarnissaa ilimagaarput aamma tassa isiginnaarluarnissassinnut kissaappassi. YouTube ukiortaatsimut pittuaritsi. Aamma. Ilaqutariit, kammalaaliuttut, YouTube-imi ukiortaatsimut pittuaritsi. Alaalara. Ilaquttakka, nunaqqatigigakkit. YouTube-imi ukiortaatsimut isertuarniaritsi. Qatanngutikka Kalaallit Nunaanni juullimi pilluaqquarsi aggustip angajoqqaasavaasi Jensiina Narsamut angajoqqaasavaasi. Aanikki illoqarfik tamassi juullimi ukiortaatsimut pilluaritsi. Ajunngitsuusoq marluuppugut. Tamassi asavarsi. Juullimi pilluaritsi. Bye. Bye. Ja. Glædelig jul til alle. Altså. Glædelig jul til alle min familie i Nuuk, og godt nytår. Juullimi pilluaritsi. Sisimiormiunut tamanut pilluaqquserusuppunga juullimi. Qatanngutikka Sisimiuniittut, Qeqertarsuarniittullu, Upernavimmiittullu, tamaasa juullerujussuarmik pilluangaaritsi. Ukiumullu nutaamut isersuarnissassinnut tamassi kissaappassi. Uigalu marluulluta. Qujan. Ilaquttakka kammalaatikkalu juullimut ukiortaassamullu iserlugakuttorisi. Anaana ataata. Neriuppunga juullisiorluassasusi. Aamma ukiut nutaamut iserluarlusi. Kammakka aamma maqaasivakka takuliippugut, ingammik ukiut nutaamut iserluarina. Juullimi ukiortaassamut pilluaqquserusuppugut Uummannamut, Upernavimmut, Ilulissanut Nuummullu. Juullimi pilluassamaarisi, qujanarsuaq. Ajunngilaq. Uanga inuulluaqqusiniarpunga Taavi Nuussuarmi ernera, taavalu aamma ernutannguakka, juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Aamma ukiumut nutaamut iserluarnissatsinnik kissaappassi, ajunngitsunnguusuusi, aparpassi tamassi kunippassi. Juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Meerannguakka angajoqqaakkalu tamaasa ajunngikkisi juullimullu kissaallusi siunissamillu ajunnginnerpaamik inuulluaqquassi. Tamassi asavassi. Kalaalerpassuit. Bye. Bye. Ilaquttagut aammalumi nalunngisagut tamaviisa juullisiorsuarnissassinnik kissaappatsigit. Ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaallusi. Sissuerisilu asavatsigit, juullimi pilluaritsi. Qujanaq. Qatanngutaq Sisimiuniittoq Aanaaraq, uialu ilaqutaalu. Taava Qaqortumi qatannguterput ilaqutaalu. Juullimi pilluaqquarput tamarmik. Ukiortaamut iserluaqqullugit. Bye. Anaana, meeqqakka, ernutakka, anaanatia ataatiamik, juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Meerannguagut. Meerannguagullu, bye bye. Ilaquttakka, kammalaatikka, qanigisakkalu, juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Ajunnginnerpaamik kissaappassi. Bye. Ilaquttat kammalaatit tamassi juullimi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Nanortalimmiooqatik, ilaquttakkallu juullimi pilluaritsi. Aamma paalunngortukkullu. Qujan. Ilaquttakka Ilulissaniittut Qasigiannguani Nuummiittullu tamaasa juullimi pilluaqquakka ukiortaamilu iserluaqqullugit. Angeera Maniitsumi, uiali Hansi, meeqqasili tamassi juullimi pilluaritsi, ukiortaamullu nutaamut iserluarnissatsinnik kissaappassi. Upernavimmullu ajanngavara Makkak, qitannatilli tamaasa tamassi juullimi pilluaritsi, ukiortaamullu iserluarnissatsinnik kissaappassi. Minnerunngitsumik isiginnaartut tamassi ukiumut nutaamut iserluarnissatsinnik kissaappassi. Taavali juullimi pilluaqqillusi. 67-eqatikka tamassi juullimi pilluaritsi. Samsøminngaanniit ilaqutagut qatanngutigut tamarmik inuulluaqquarput. Uummannamioqatigut tamaasa inuulluaqquagut, juullimi ukiortaassamilu pilluaqqullugit, kammassavara Sofia Nuummiit pilluaqquara. Ajunnginniarisi, ukiortaami pilluaritsi. Bye bye. Asavassi. Hej. Kammalaatikka ilaquttakkalu inuulluaqquarisuppakka. Anaanakukka, qatanngutooqakka, attaakkut ajaanngukkullu, angaakkullu. Ikamiormioqatikkalu tamassi juullimi pilluarsimaarisi. Pilluaritsi. Ukiortaassamilu pilluaritsi. Bye. Qatanngutit, ikinngutit ilaquttallu nunatsinnilu sinerissamiittut nalunngisagut juullimi ukiortaassamili pilluaritsi. Tamani ajunnginnerpaamik kissaassillunga sapaassuit atorluarisigit. Farmor, bye. Farmor, bye. Uangalu Trinakki juullimi pilluaritsi. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Sådan. Ittoqqortoormiit juullimi tamakkerlusi pilluaritsi, ukiortaamut nutaamut isertuatsamaarisi, maani ajunngilaq kajumitteeraagut, ajunngittuarniaritsi ukiumut nutaamut isertuatsamaarisi. Qujanaq. Hej, Qeqertarsuatsiaani ilaquttagut, Nuummiittullu, juullimi ukiortaamil tamassi pilluaritsi. Qujanaq pereersunut, ajunngikkisi. Juullimi pilluaritsi. Hallo, Upernavimmut, Rosakkut, Jensiorullu. Ilaquttagullu tamaasa. Juullimi ukiortaami pilluaqquakka. Naja, aamma Nuummi, Ilse Lynge, aamma Ivartikkut, Arnakkut, Eerikkut, tamassi juullimi pilluaritsi. Aamma Sisimiuni, Julianekkut, Aqqalukkut, juullisiorluaritsi tamassi. Greta. Hej, hej. Nanortalimmiut pingasuulluta Nanortalimmiuuvugut. Nanortalimmiut ilaqutarpullu kammalaaterpullu tamaasa aamma inuulluaqquakka. Aamma ilaqutakka Narsarmiit inuulluaqquseqaat. Juullimi pilluaritsi tamassi. Angajut, juullimi pilluarit nassuiaat erniinnaq tikissavakka. Qilanaaqaanga, juulliorlorniarisi. Tassa, bye. Milka. Naa, uangalu. Uanga aamma ilaquttakka tamaasa baajeerpakka Milka. Nanortalimmi Nuummi Maniitsumili qatanngutikka. Ilanngullugit tamaasa baajeerpassi. Bye. Så får I en lille hilsen, og det er den store julehilsen til brandstationen i Nuuk, og tak for mange gode år, og en hilsen til Maria, Bibalu, Ivalu og Bror. Kan I have en rigtig god jul og et godt nytår. Juullimi tamatta pilluaritsi, tunumiut tamarmik nalunngisakka, ilaquttakka qalanngilikka tamarmik inuulluaqquakka, juullimi pilluaqqoruussuartugut, kissaappakka juullimi isertuarnissaannik. Neriuppunga tamatta isertuattasi tamatta ukiinnaattuarumaaritsi, pilluaritseruussuaq, asavassi tamaqqissaasi. Bye bye. Kangersuatsiamut Upernaviup eqqaani inunngorfinni angajullersarput Juaak Christiansen Vittalu juullimi pilluaritsi. Maani ajunngilagut Sisimiunilu angajora Uialu Sipili Uuli Aqqaluaralu Nuummi aappaalu taanna tamassi juullimi pilluarit Karl Peterkut Ernutannguaralu, qujanaq. Uanga, skal jeg kigge der? Uanga Bente Christiansen, ilaquttai tamaasa inuulluaritsi, tamarmik ajunngisai. Bye. Angajoqqaakka ilaquttakka kammalaatikka angutaatimmalu ilaqutai tamassi juullimi pilluaritsi ukiortaassamilu iserluarisi. Ilaquttat tamassi Ilulissaniittut qamannga pisumi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Ilannguarput maqaasinassagaluaqaaq, Ilulissarmiut tamaasa inuulluaqquakka. Ilaqutakka, kammalaatikka, tamassi juullimi pilluaritsi, juullisiorluaritsi. Bye. Skal du sige noget? Det kan jeg godt. Hallo. Glad jul til jer alle sammen i Jakobshavn, og vi håber, vi ses til forår igen. Ilaquttakka kalaallit nunatsinniittut tamaasa juullimi pilluaqquagut ukiortaassamullu iserluarnissaannut kissaallutigit. Det gør jeg også ved min storesøster, Sisimiut, og en i Juliane Qaqortoq. Og det er dem. Glædelig jul og godt nytår. Bye. Bye. Juullimi tamassi pilluaritsi. Nunatsinniit ilaquttagut tamaasa juullimi ukiortaassamik pilluaqquagut, taamatullu kammassuara Ilulissaniittoq affarmillu qallunaat inuulluaqqullugit, pilluaqqullugillu juullimi ukiortaassamillu. Neriulluta ukioq 2016 ilissinnut tamassinnut pilluarnartuujumaartoq. Qujan. Siullermik ilaquttakka tamaasa inuulluaqquniarpakka juullisiornissaanillu tamaasa kissaallugit. Ikinngutikkalu suleqatikkorpassuakkalu. Først og fremmest vil jeg gerne hilse alle mine kollegaer i Aarhus og dem, hvor jeg kommer ud til, og glædelig jul til min familie til Grønland. Nunatsinni ilaquttakka nalunngisarpassuakkalu. Juullimi pilluaqquakka. Bye. Ilaquttakka Sisimiunut meeqqakka juullimi eqqaamanngaarlusi ukiortaassamillu pilluaritsi, ukiumut nutaamut apuulluaritsi. Taavalu Paamiunut nalunngisakka tamaasa angajoralu juullimi ukiortaassamillu pilluaritsi, ukiumut nutaamut apuulluarisi. Bye. Sisimiormiut nunaqqatigut ilaquttagut ataataga qatanngutikka erninnguara ernutarakkulugalu juullimi pilluaritsi, ajunngilagut. Ilaquttannut Sisimiunut Ilulissanullu tamassi juullimi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluassamaarisi. Sisimiummiut tamassi pilluaritsi, Jao Klaasimilu kalaaleqatikka pilluaqqusipput aamma. Ilulissani nalunngisakka juullimi pilluaritsi, ukiortaamillu nutaamik iserluarisi. Qaqortumullu. Ja. Ilulissani nalunngisakka tamassi inuulluaritsi, juullimi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Qujanarlu tamanut ajunngitsunut. Qaqortumut inuulluaqquagut, arnartartaap aasoq, juullimi pilluaritsi. Qasigiannguanilu ilaquttagut tamaasa ajunngikkisi, juullimilu pilluaritsi. Uangalu Kangaamiormiut tamaasa juullimi ukiortaassamilu pilluaqqungaarpakka, eqqaamanaqaasi. Aammalu uanga Maniitsormiut tamassi, Illoqqortoormiut tamassi juullimi tamannguasi pilluaritsi. Naalakka pilluaqqulisi. Uangalu Narsamiutit tamaasa, Narsarmiillu qatanngutikka, Qaqortumiillu paniga, tamarmik juullimi ukiortaamillu pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Kalaallit Peqatigiiffiisa Kattuffiata inuit siulersuisui sinnerlugit inersuarmi isersimasusi tamassi tikilluaqqungaarpassi. Ukioq manna inuit nunatsinnut juullimut pilluaqqusinerisa 38-issaat maanna tassa ingerlapparput. Nuannaarutigaarput ukioq mannattaaq kattuffik ilaasortaminik inuulluaqqusinissamut periarfissinneqarsimammat. Taakkununngalu aallaaviusut tassa Sparbank Nord aamma Forever Camp kiisalu Lions Grønlandsfondip aningaasanik tapiusimanerat. Taamaattumillu tassa taamaalilluta ukioq manna inuulluaqqusineq tassa ingerlassinnaasimavaarput. Taama inuulluaqqusisarneq peqatigiiffinnut minnerunngitsumillu nunatsinni isiginnaartunut pingaartumillu ilaqutaasunut malinnaaffigineqarluartarpoq. Taama ililluta KNR TV immiussineratigut kalaallit Danmarkimiittorpassuit periarfissinneqartarput ilaquttaminnut, ilisarisimasaminnut, nunaqqatiminnut nuannersumik juullerpaluttumik takutitaqarsinnaanissamut. Kalaallit Danmarkimiittut peqatigiiffii katillutik 23-upput. Nunalu tamakkerlugu siammarsimallutik. Kalaallit peqatigiiffiisa sivisuumik atasimanerinut pisariaqartinneqarnerinullu uppernarsaatissapput ukiorpassuanngortuni atasimaneri. Ukiorlu manna 2015-imi peqatigiiffiit sisamat immikkut nalliuttorsiorsimapput. Tassaasut Nasiffik Esbjerg ukioq manna 45-nngortorsioramik. Taavalu Qilerteq Thisted aammalu Ilisarisa Fredericia ukiunik 30-nngortorsiorput. Aammattaarlu Aqisseq Lolland Falster ukiunik 20-nngortorsiorlutik nalliuttorsiorput. Ukiuni makkunani kalaalerpassuit nunatsinnit Qallunaat Nunaannut nutserarnerini periarfissatut pitsaasutut isigaarput peqatigiiffiit tamakku nuuttut inuiaqatigiinnut qallunaanut akulerulluariartornissaannut ikiuuteqataasinnaanissaat. Taamaattumik peqatigiiffinni siulersuisuusut ikiorusuppavut nunatsinnit nuuttartut amerlanerit peqatigiiffiit aqqutigalugit Qallunaat Nunaannut inuiaqatigiinni ajornannginnerusumik akulerukkiartuaarsinnaanerinut ikorfartuisinnaanerat ersersinniarlugu. Peqatigiiffinni tamani siulersuisuusut ilaatigut artornartartumik nalaataqarlutik peqatigiiffimminnik ingerlatitsineranni tapersersorlugit kattuffimmit qujassuteqarfigingaarpakka. Kalaallit peqatigiiffiisa kattuffiata inuit sinnerlugit peqatigiiffinni ilaasortaasut tapersersuisuusullu maani inersuarmi isersimasusi kiisalu nunatsinni eqqarlivut, ikinngutivut, ilisarisimasavut isiginnaartullu tamaasa juullimi ukiortaassamilu pilluaqqungaarpakka. Ilaquttakka, ikinngutikka, nunaqqatikka, nalunngisarpassuakkalu juullimi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Ilaquttagut, qatanngutigut, Ilulissaniittut, Qasigiannguaniittut, Sisimiuniittullu, juullimut, naamik qatannguteqanngilagut, ilaquttagut tamarmik. Nuummi, Ilulissani, Sisimiuni, tamarmik. Ikinngutigut Kalaallit Nunaanniittut tamarmik. Juullimi ukiortaassamilu pilluaqquagut. Eriksennikormiuninngaanniit. Aa, inuuttaaq qusanngorpuavara Tasiilamut uumankkunni. Qusanngooju aamma ilaqutatsinni. Qujanaq. Tasiilamiittut Tunumiiqalikka tamarmik ilaquttakkat, juullimi ukiortaassami pilluaqquakkat, ukiunnut aamma isertuarnissaat kissaappakkat. Bye. Juullimi tamarmik tamassi pilluaritsi ilaquttakkat. Tasiilarmiit Nuummiit tamaasa juullimi ukiortaassamik pilluaritsi. Aa, glædelig jul Sisimiunigaaq, Tasiilaq, aa, Nuuk, Maniitsoq. Bye. Glædelig jul alle venner op på Grønland. Hej, hej. Uangattaaq Nanortalimmiunut inuulluaqquserusuppunga, Nanortalimmiut tamassi juullimi ukiortaassamini pilluaritsi. Itillimullu juulia, qujanaq. Anna qallunaatuuat atuassavaat taavalu Camilla kalaallisuuat. Uanga Danmarkimi efterskoleriarpugut, ilikkanga issa amerlanerugamik aamma aningaanniarluta. Vi valgte at gå på efterskole på grund af et. Til Danmark, på grund af, at vi vil gerne lære mere og for at være mere åben. oqaaseqalaaqqusaagama qujanaq. Kalaallit Qallunaanit højskolertut sinnerlugit. Danmarkip iluani højskolini atuartuusugut. Angajoqqaatsinnut, ilaquttatsinnut, qanigisatsinnullu juullimi ukiortaassamilu pilluaqquserusuppugut. Siunissami ilinniagaqaqqinnissatsinnut iluaqutiginiarlugu nunarput qimallugu aallarluta ilinniagaqariartorsimavugut. Nunatta ilaquttattalu qimattarnerat imaannaanngilaq, ilaatigullu nikuttuniarnanngitsoorneq ajorluni. Juulleriartornerani aputit, arsarnerit, igalaani ullorissat, inuit qanilaarnerat maqaasinartaraluartut, Danmarkimi aamma periutsit alutornarlutillu nuannerput. Soorlu illoqarfimmi pisiniarfinnilu pikerujullutik pinnersaasarnerat alutornanngitsoorneq ajorput, isigalugillu nuannerlutik. Maani Danmarkimi højskolerpassuupput assigiinngitsorpassuillu qinigassaallutik. Uanga Nordjyllandimi Vrå Højskolemi atuarpunga. Atuarfimmi kulturerpassuit naapittarpagut ilaanni eqiallatsitsisarsinnaasunik. Soorlu atuarfimmi inoqatimma illoqarfigisarput apillatsiarmat aatsaavissuaq inuunermini siullermeerluni apummi takuvoq. Naggataatigut Danmarkimi højskolertut sinnerlugit tamassi maaniittusi nunatsinniittusilu juullisiorluarnissassinnik ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaappatsigut. Qujanaq. Ipaqannginnassi. Juulli tipaatsunnartuuvoq. Danmarkimi juullilernera ulapaarfiusaqaaq. Tunniussassanik pisiniarnerit, julefrokosternerit, Nettomut pisiniarnerit, pisiniarfinni nipilersuutit juullerpaluttut, TV-kkut ammartakkat malinnaaffigineri, ammartakkat sukkulaartallit, illoqarfissuit juullerpalunnersuat tipaatsunnartaqaaq. Kisianni aput amigaatigisaqaarput arsarnerit igalaanillu ullorissat juullilernera nunatsinnut, ilaquttatsinnut, kammalaatitsinnut illoqarfeqatitsinnullu angerlarsiummernartaqaaq. Taamaammat ullumikkut Kalaallit Nunaannut inuulluaqqusiartorpugut. Juullisiorluarnissassinnik kissaallusi Danmarkimi ilinniartuuneq kiserliornarsinnaasarmat avalaap suliniutaasa ilagaat kalaaleqatigiulluni ataatsimoortarneq, kalaallisut pissuseqarujoorsinnaasarneq, qallunaat inooriaasaat qimalaarlugu kalaallisut illaqatigiilaarneq pingaartillugu. Kalaallit Nunaanniit ilinniariarluta aallartarpugut ungasissorsuarmut sivisuumillu aallaqqasarluta. Taamaammat Danmarkimut nunanullu allanut ilinniariarneq alloriarneq angisuujuvoq. Ilaatigut ersinarsinnaasartoq. Inuttulli nukittorsaataasarluni. Perorfiusarpoq. Akisussaaffimmut tigusinissamut sinnattunillu takorluukkanillu piviusunngortitsisinnaanermut ilinniutaalluni. Pinngortitsiviulluni. Taamaammat assasagut Danmarkimut ilinniariartussat avalak maaniippoq. Kiserliornannginnerussammat ernumanasi angerlarfissi qimassinnaavarsi ikioqatigiikkumaarpugut. Avalammiit anguniagarput takorluugarpullu Kalaallit Nunaanni Danmarkimi nunanilu allani ilinniartunut ataqatigiiffiuvoq. Ilaasortatsinnut ersarinnerusumik Facebookikkut, Instagramikkut, allatigullu attaveqaatikkut angusimasagut takutittassavagut, ilinniartussanut paasitikkusullugu. Nunarsuaq angisoorsuuvoq nuannersuullunilu. Ilinniartut siunissaraagut taakkulu paarilluassavagut. Juullimi pilluaritsi. Maniitsormiut inuulluaritsi. Maniitsormiut tamannguassi. Minnerunngitsumik meeqqagut, ernguttagut, ilaquttagut tamaasa. Erngutanguagut tamaasa aparpagut. Ikinngutigut, sinnerisaminut ilaquttagut, qatanngutikka Nuummut, meerai erngutanguilu, tamannguassi juullimi pilluangaaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarniarisi. Qujanaq. Ilaquttagut Aasianniit, Sisimiormiut Nuummiittullu. Juullimi pilluaritsi, kalaallillu tamarmik. Narsumut paninnguara uinngualu ernutannguakkalu juullersuaq eqqaamallugu tamannguassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi iserluarisilu. Sineriammilu ilaqutarpassuakka tamassi juullisiorluarisi. Qujanaq. Ai, Maniitsormiut, qatanngutikka tamarmik juullimi ukiortaassamik iserluarnissinni kissaappassi. Meeqqat, erngutakka aajuku. Qujan. Ja, ilaquttakka, qatanngutikkalu Uummannamut, ilaquttagut Qaarsunut, Ilulissanut, qatanngutikkalu ilaquttakkalu Nuummut, taavalu Uvima Poulip angajua Ilulissanut, Nukaalu Aasiannut, tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi juullisiorluarisilu. Bye. Kalaallit Nunaanni peqqissartut tamassi juullimi ukiortaassamilu pilluaqquaasi. Kissaappaasilu ukiumut nutaamut iserluarnissassinnik. Aallarnikortuullu tamaasa eqqaamavaat inuulluaqqullugillu. Juullisiorluarisi ukiortaamullu iserluarisi. Kalaallit Nunaanni peqqissartut. Jeg vil gerne tage en hilsen til min moster, min fætter og min mor. Anna Alaala, Maasi Christiane, Kulusormi nunaqqalikka. Bye. Ilaquttakka tamassi juullimi ukiortaassamik pilluaritsi, juullisiorluaritsi, aamma kammalaatikka juullimi aamma pilluaqquakka. Uanga ilaqutakka, ikinngutikka, ilisimasakkalu nunatsinniit, tamassi juullimi ukiortaassamik pilluaritsi, ukiortaassamut iserluaritsi. Qullissarmioqatinnguamik pinngitsoornatik aamma pilluaqquneqartorujuupput. Qujanaq, ajunngikkisi. Ataataga Johannes Berthelsen, Sisimiut, Cecilia Bækkilu Maniitsumut, Claus Gulliatsen Nuummut, juullimi ukiortaassamullu iserluarisi. Neriuppunga juulli nuannersumik atorumaarissi. Bye. Ilaquttat tamassi, juullimi pilluaritsi, ukiortaamullu iserluarisi, ajunngikkusi tamassi, bye. Ilaquttagut tamarmik Kullorsuarmi Avannaarmiullu tamaasa juullimi pilluaqquagut, ikinngutigullu Nuummi. Avannaanilu tamaasa juullimi pilluaqquagut ukiortaamullu iserluaqqullugit. Juullimi pilluaritsi. Qujan. Ja, meeqqakka Karlseniittut. Ilaquttagut tamaasa, ilaquttakkalu Kullorsuarmiittut. Tamassi juullimi pilluaqquaritsi. Bye. Juullimi pilluaritsi. Taavalu eqqaaniittut aamma. Ilaqutarput Nuummiittullu, Qaanaamiittullu, Nanortalimmiillu baajerpatsigut. Ilaqutakka Nanortalimmiittut Aapilatsiniillu tamaavisa pilluaqqukkulaarpakka. Juullisiorluarnissaannik kissaappakka. Anaana, ataata, qatanngutikka soralussakkalu, ilaquttakkalu tamaasa, juullimi tamassi pilluaritsi, ukiortaamullu iserluassamaarisi, minnerunngitsumik Qeqertarsuarmiut. Anaana, angaju, aataja, tigummiarti, aataq, aanaqi, angarsullu, kullu, aamma, juullimi pilluaritsi, ukiortaassamillu iserluarisi. Qeqertarsuarmiullu tamarmik. Ilaquttagut Sisimiuniittut juullimi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Juullisiorluarisi. Juullisiorluarisi. Ilaqutannguaq Narsarmiut tamarmik juullimi ukiortaassamik pilluanngusaritsi, assavaarsi tamassi. Kalaallit Nunaanniittoq ilaquttagut inuulluaqquagut juullimi pilluaqqullugillu tamaasa. Erngittakka ilagivakka aajukua. Juullimi pilluaqqerusupparput, assakkut ataatakkillu, assaarakkullu. Paamermiit. Ja. Ataataga, anaanaga, qatanngutikkalu, ilaquttakkalu tamarmik, juullimi pilluaritsi. Hej, ilaqutakka Qasigiannguani Nuummi, qatanngutikkalu Nuummi Suustup Lissikkut, Helgaannguakkut, juullimi inuulluaqqusivakkit, Fransikkut Aasianni ukioqqussuit takunngilassi, illortaakka ilaqutakkalu tamassi juullimi ukiortaassamik pilluaritsi tamassi. Pinsittalu kammalaatikkalu Marialu. Tassalu ukioq manna Vejleminngaanniit juullimi inuulluaqqusineq tassa naammassilluarpoq. Taqqama erinarsoqatigiissuit tassa tusarnerluinnarput. Aammalu unnummut isiginnaarsimanersunut qujanarujussuaq, juulliaqqamilu pilluangaaritsi.